Abatuura baakyera akasheeshe k'eriizooba okwegura ebipande ebirikworeka ku barihire ahabw'embeera mbi y'oruguuto orurikushuganisa Kanyantorogo n'eihamba rya Bwindi omuri Kanungu kandi aba baatambura omu tauni kanso ya Buhoma obu barikworeka obutashemererwa barikugira ngu embeera y'oruguuto ni mbi erugiireho zaabutandu nyingi beitu gavumenti eky'okurukorera ekiimire amaisho. Mushaija we, oruguuto oru rwamara emyaka mirungi baratugamba ngu kukora koorasi, twine engagi egi ya Bwindi titukagiganyirwamu itwe aho. Itwe twaba turikwenda munonga omu mbwenu itwe abantu ba buriijo nitwenda koorasi kusha oruguuto rwaitu ahabw'okuba oruguuto rufiire rwaho tihakiijaho n'emotoka n'ez'abarambuzi ezaabuzire. Tukaba twine okushasha kuhango ahabw'oruguuto rwa Buhoma Town Council kandi twine engagi hanu Bwindi turikubona abarambuzi baingi kwonka itwe gavumenti tihaine eki yatuyambire noshusha ngu turi abakongo n'abakongo baine omugasho kusinga itwe benefits eya Bwindi titugiine itwe nk'abantu. Aba nibagira ngu eihamba rya Bwindi niritahiza gavumenti sente nyamwingi okuruga omu by'oburambuzi beitu emihanda erikuza aha ihamba eri eri omu mbeera mbi munonga. Abajungu baingi bafuniiremu butandu ahabw'enkuuto mbi nangwa n'abandi bantu baingi. Hariho n'abo abu turaturatwara aha irwariro ahabw'okukyerererwa ahabw'enkuuto mbi, bumwe bakafiira omu muhanda atakahikireyo. Ebyo n'ebintu bingi ebiratushaasha. Twaba turashaba gavumenti kugira ngu naitwe batuteekateekeho. Batukorere enkuuto ziboneire ahakuba natwe turi abanya Uganda tuganyirwemu. Ori meeya ahabw'ekyanga eki ekya Buhoma naagira ngu abarambuzi abarikwija omu mwanya ogu nibashashura sente nyamwingi kandi bakizire kwetomboitwa ahabw'embeera mbi y'oruguuto oru. Buri izooba hanu turataasa Abajungu bareka kinaana buri izooba barataaha aha. Kwonka ku oragamba n'abajungu waabugana nk'omu kyaro bakugambira ngu habw'egi egi nkuuto eri bati, esente z'engagi ezi tushashuraga ahabw'okuba barashashura doora runaana buri pamiti kureeba engagi. Hati beebuuze ezi sente zizaga nkahi? Hati oshanga twaburwa ansa. Mbwenu tukaabaire turenda Ministry of Works na Finance baririizinge esente ahabw'okuba Purezidenti Museveni Yaamara emyaka nka ikumi araturaganisa ngu orukuuto rukorwe. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kanungu naagira ngu disiturikiti egi eri omu nshozi kandi enjura ku ekugwa emihanda mingi esiisikara. Ahabw'enshonga nk'ishatu. Eky'okubanza, omwanya gwaitu n'enshozi. Ekyakabiri, omwanya gwaitu nigutunga enjura nyingi kandi n'eitaka ryanguhi enjura ku erikugwa Habaho landslides, eitaka riiruka rikinga enkuuto. Ogu naagira ngu mukuru w'eihanga akaraganisa kukora omuhanda ogu beitu ab'ekitongore ky'eby'enguuto bakakyerererwa kukita omu nkora. Mbwenu nk'enkuuto zaitu ez'oburambuzi, His Excellency the President Yoweri Kaguta Museveni yaahitsya emirundi eshatu arikuragiira ngu bazikore. Kwonka zikiba zaagiire kukorwa ministries ezikwatsirweho n'abandi abaagwa ahagati aho mpaho batagumizemu okwikiriza okuragiira kwa His Excellency the President. Kanungu n'emwe aha za disiturikiti ezirikutahiza eihanga sente nyamwingi okuruga omu by'oburambuzi Beitu emihanda mingi erikuza omu irindiro ry'enyamaishwa na munonga omuri Kigezi ekiri omu mbeera mbi. Amakuru aga gashakwa Jacob Nuwamanya ahabwa Atari West omuri Kanungu.